Tóile eggúa tisar kelasor mazé dhúikke. Dhúkar fore blakbodor hañsat aiyére ekkán lamba gorí dair thani diyé. Dair thani baade fuaindóttu fusár lodde, ziín estudent fuain asé, estudent fuaindóttu fusár lodde, tuáñra e dair yían hone baikká gorí faribá. Kintu ekkán hotá ki gorá foribó? Dair yían tuáñra buzái nofaribá. Tóile dair yían nobúzaiyaré tuáñrattu dair yíanoré ki gorá foribó? Baikká gorá foribó. Keéngorí faribá? Nobúzaiyaré baikká gorí faró de, érimma fuain tákile uçó sai yían hoiyére mastore ki hoiyé? Fuaindóre hoiyé. Tohón fuain beggúne ezzon loi ezzon hotá hoór, ezzon loi ezzone fusár goré, keéngorí baikká óibo de nobúzaiyaré. Tóile honíkiye éilla opcon tuwai nofá. Tuwai nofár fore laste zaiyaré haré hoó foijjé, mastororé hoiyé de ki, añára érimma honó opcon tuwai nofair, onottu añáráre yían gorí dahá foribó. Tohón mastore ar fuaindóre kissú nohoó, nohoór fore dair ziyán thainné yíanor nisottú arekkán yíanottú baré lamba gorí ki gorí diyé? Dair thani diyé. Toi dair thani diyar fore hoódde, yá dair honnán lamba, honnán baikká? Hoódde ziyán nobúzaiyaré baikká goittó hoiyó, hoódde yían baikká óigiyé. Toi hoódde yá yían nobúzon sára baikká óiye né? Hoódde óiye. Estudent fuainde hoódde óiye. Mastore estudentoré hoódde yíanor duara tuáñráre buzáito saidde ki, tuáñra zodi érimma honíkiyóre sóñço banaitó soódde óile, honíkiyóre tuñí ára felaitó soódde óile, mani honó ekkán giyan mazé tuáñttún baró nise rakító soódde óile, tuñí íbar bonnai nogorí, íbar duc notuwai, íbar honó ekkán notuwai, age tuñí nize nize kiyó dhoóñr ó. Toi baade tuñí ki gorí faribá íba, íba dhoóñr ói faribá. Íba otometikali tuáñr ki ói zaiboi? Nise ói zaiboi. Tuáñttú íbar duc tuwaiyaré nise gorá noforibó, íbar bonnai goríyaré tuáñttú íbaré nise gorá noforibó, íbar hóraf hotá hoiyaré íbaré nise gorá noforibó. Íba otometikali tuáñr nise fori zaiboi de, tuñí tháaró nofaibá. Toi yá añára honó uggúa manúic uore uiththé, añár uore uiththé, toi aññí ki gorí? Aññí íbar uore uçíbolla bóli, íbar bonnai gorí, íbar hóraf tuwai, íba hoçé ki gorí yían sai, íbar honó ekkán hóraf faile mottor aññí ki gorí faribán, maincóre hoói faribán, maincé zeén íbaré nise lamai fela, añáre uore tulé. Tóile éilla goríle mone goríba de tuñí aró zeétoto nise fori zaibá goi de, tuñí honódin íbar uore uçí nofaribá. Tuñí íbar bonnai nogoríyaré, íbar hóraf notuwaiyaré, tuñí age nizoré nize ki goró? Dhoóñr goró. Nizoré nize íbar dhoóñrot zai faró de durot tokkat nizoré nize loizó. Tuñí íbar gaa loi nobazi, íbar bonnai nogorí, íbar loiyaré, íbar hóraf notuwaiyaré, tuñí ki goró? Nize nize dhoóñr ó. Tuñí nize nize dhoóñr óile dekíba de otometikali íba tuáñr nise fori giyói. Toi añára boóut zone ki gorí, uggúa manúic dhoóñr óile mottor íbaré nise felaibálla cesta gorí. Toi ki cesta yá keéngorí gorí de, íbar hóraf tuwai, íbar duc tuwai. Íbaré nise felaibálla, añáttu onaré nise felaibálla cesta gorí, aññí íbar uore uçíbálla cesta gorí. Are bái, tuñí zodi tuáñr nizoré nize zodi tuñí uore notuló, tuñí íbaré keéngorí nise felaibá? Tuáñttú nizoré nize uore tulá foribó. Zeéilla gorí óibo, tuñí nizoré nize tulíba de, tuñí ar ekzonor bonnai gorí, ar ekzonor hóraf tuwaiyaré honódin uore uçí nofaribá, bólke tuñí aró nise fori zaibá goi de. Toi yá yó tuñí sób somoi cesta goríba de, tuáñttú érimma honó uggúa maincóre nise felaitó mone hoór, érimma honó uggúa maincór uore uiththó mone hoór, tuñí nizoré nize ki goró? Dhoóñr bano, nizoré nize uore tuló, tarfore tuñí ki ói faribá? Arek zonor uore uçí faribá. Íbar bonnai tuwaiyaré, íbar hóraf tuwaiyaré zodi tuñí uore uçítto soó de óile cómbob noó, it's impossible. Toi aziyar bídiyo eddúr, ar érimma notun notun bídiyo zodi faito mone hoó de óile onorá channel gán subscribe gorí dhákottu asé bell icon ot sibi di, uore all icon ot sibi diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time with another video.